Dios te lek ayotik. Bukola yalte kawaltik Dios te lek sakup inalkon dikta ora ini. Amén. Lek te me ahokino diktas oponel te kawaltik Dios y unas ocho dikta yile te chulhun. Lek te me ata lugarik alnich anetik. Amén. Haukas tumbon kush lehal te kawaltik Dios. Hay un ya antik te ya oponik Dios ta tolek para que ya pasan usar a te kawaltik. Amén. Tatik Dios te hat ayata chulchan kawal Cristo Jesús. Te hat ayatas pamal balumilal chul Dios. Ta ora ni ya kambat kawal Cristo Jesús. Te haukat lame ya tumbon te kush lehal Dios kuun. Te haukat lame ya shkopohat kawal Jesús. Tumbon mea te pensamiento ha tu clame ashkopoha te manchu clame hon ashkopohon kahwal Cristo Jesús. Tumbon te escuchle hale kahwal ho konya haces bate chulcopeta ahora ini kahwal Cristo Jesús. Lame te tikuna metalel te achul Espíritu Santo kahwal ta ahora ini te haitul te a pueblo te li ay te ayuklame ashochta ta chikin hotik te tut pal te opte ya kich bal hotik ta na hotik kahwal Cristo Jesús ta ora ini ya kalbat vokol chul Dios tu bona te kushle hale hichu kahwal Cristo Jesús. Amén. Lekte me ajukan abaik ta ora ini kermano tak ta te lugari que ya kiltik bael chaush paluk te sun te kahwal tik Dios te ha ya ojilel te ha si vaya hilel te chulhun ta ora ini te me ay mamero na le cholelia ele te me apasmonik perdona que hermano tak te haya kobanik hilel te la yalbonik te la yalbon te pastora te hat me pastokarchi pero más fácil look ochonta niskel ta ora te la cae te vina te la yalbone como primera vez tú que la paso es predicar pero tu vuelta pero Dios escolta yo tic y te ha te ya botic te entendimiento con tic te ya gustan botic de chiquin tic ta ahora ini. Amén. Hay un te kiltik bael chaos paluk te sun te kahwaltik Dios ukoyal te lek ayotik te sakup inal kun tic porque te tatik Dios mero lom lek yotan Kushu lo TikTok, hay one match, ama huish taliayun, pero tejo tiklek ayotik. Amén. Hay un ya bael chaush paluk ta ora ini ta ya kiltik bael suenta yun te oración. Hay un tu chaspanetalel te tu tema yun te oponel te Dios. Bit ya opontik te kahwaltik Dios. Hay la como te estatik Dios. La cambei albona te bina te akalbeita wala nich aneshon bonde ta tabanti te tut altare como hay tut altar te abi had nashia na tukel te bina te ya wabone te bina te ya kalbeita pueblo es chila kute kahwaltike pero te tatik Dios ya botik talel te revelación bina te ya kaltike te tukel tik nashe mameshu que hermano tak te ay binash tanta holdik ma uka wana kala be ma ukshi haya wal te yun te oración shi hayun ha chapanetal te un tu tema te oponel te Dios te binutil te opontik te kahwaltik Dios hayun ya kiltik bail chaush paluk te binate yalbotik ushutaya sok kanantaya awunik hichbinutil las kanantayotik alal akbil te alal ubalchi te yalbotikli te instrucción te binate las ibutalel ushutaya sok kanantaya awunik hichbinutil las kanantayotik alal akubal kahal akubal kahwaltik hichbin util ya loshchi te kahwaltik Dios
hate bit ish hachotik tas opente tatik Dios te kahualtik Dios y los hotik al akubal manchuk me banti ayotik te tatik Dios y los hotik stukel ya yotik hanas opontike amen hichayal hachibal op chite op te kahualtik Dios hich binutil chune tik kahwaltik yaskan yayak takotantik sok halbeyel wokol yun chite kahwaltik Dios bina te yalbotik te kahwaltik Dios li sachibal op chite kahwaltik Dios bina te shachibal opeha te bit e shachotik yalte ta oración bit yalte shach opontik yalte tatik Dios bina te ya kalbetik wokol yalte te tatik Dios te bit i noptes bilotik te binutil te opontik kermanotak hayun yakildik ta ora ini yakildik ta Efesios te me ay machayich otralte chulsun yakildik ta Efesios 5:20 Shame pasik perdón de me hay más táctic tal de esta hora porque es salotic te shiwele ya me shnik te kotantike mero ma wayonish te akabe como hay tomante a la mandado te nashe mero las 3 te hachone ma wayonish las 4 a lo contalel hay un sabto a julon nash pero te Dios mero domble que yo tan hay un hicha kildik te junte kahwaltik Dios. Amén. Kildik ta Efesios 5:20. Perdón, hermano, etik mata Efesios 5:20 hicha yal te junte tatik Dios. Te me aimach eich otalelek te me hokinotik ta yilel. Amén. Te ma kelia kildik. Hicha yal te junte kahwaltik Dios. Spisil ora albeyaik wokol te tatik Dios y un spisil tas cuenta sbihil te kahwaltik Jesucristo shite yalbotikli spisil ora albeyaik wokol shite kahwaltik Dios spisila me ora ya kalbetik wokol te kahwaltik Dios la me haugnash te me ay binash ko ta cuenta tik o manchuk la me haugnash te me ay malek ayotik a kermanotak Kalbe tas pisil ora te kahwaltik Dios te yakulame te hauglame ay ta kotantik ich mas chayotik porque te ta balumila liaile bayel me bin ay bayel me bin chikan te ta lump inaliaile bayel me bin ahtatik ta ilel pero te manchuklame te ashbaht kotantik hichayal de ta españole dando gracias siempre por todas las cosas a nuestro Dios y Padre en el nombre del Señor Shite Ayalbotique. Pero te yakulameh natik te kahwaltik Dios taspisi ora te yakulameh natik oponelte tatik Dios te aita chulchan porque te kahwaltik Dios ya me ya yotik stukel Mike me bin ora te más ya yotik te Mike bin ora más elan chiquin te ya la te me opontik te kahwaltik Dios y aquí el diccionario Efesios 4:6 Machate kushul hermano Machate kushule Machate ashtale Amén gloria a Dios Lecte me apaga acabita suenta te kahwaltik Dios te hauka ya botik stulan il kotantik Amén Hichayal botik ta Efesios 4:6 Hunash Dios teha tatil kuntik pisiltik teha cuenta hines pisil te ya shate ta cuenta tik pisiltik sok te aita kotantik pisiltik shite kahwaltik Dios te yalbotik li te kahwaltik Dios hunash me te Dios tatil te kuntike mayuk me yan Mayuk yante Dios kuntik te bitilte aunque me hayantik ate denominaciones pero hunash me ay te tatik Dios mayuk me yan
te bit il te opontik hunashme te bina te bit il te opontik te chul Dios te ay kuntik ta chulchane. Amén. Hay un Dios que me ascolta yo dicta ora ini. Tas no pel bail te chul scope. Hichayal te sun te kawal tik Diose. Bin a te oración y yal botikli. Bin a te oraciones chi. Bin wana shkota holdik a te bin wana te oraciones. Hawa te yich el tamuk te tatik Diose. Yal beriel wokol. Ha te kalbetik wokol. Sok yah ambetik spisil. Tako tantik. Tas tohol te kakwaltik Dios chite yal botikli. Ha te yah ambetik tas spisil ko tantik. Porque te oraciones te hay más ambetik spisil ko tantike. Más moh bailia la te oración tike. Te jone bail kilo be yuel te tatik Dios tas tole. Bail kilo be te ya y te ya opontique pero sokok spisil ko tantik te bina te ya kalbeitik te tatik Diose porque te me che ko tantike mashia botik mashia y te bina ambeitike ha te hay un tu testimonio te nameye ha te das cuenta te tú querem te mero hay das cuenta te Diose 80 ta ya y la descop Diose pero con vuelta loco malas can ya el te scop te Diose ha ba smulan ek te bin te ay te chopol ta balumilale pero te jone kita ba hay un más chaita ko tante binate la ambe te kawaltik Diose how ayuk te chunel ko tane yananish talashon aunque me on más paz bina paz más kunyal te honte ya helbe tante quereme pero te Diose ya shu yun stukel te Diose te me spisil ko tantik ya ambe tike ya shu yun stukel pero te ho tike más shu tik ta tukel tik como te statik Diose ha ayu el stukel te abi anulambe kahwal y hasta sustel te quereme chon mero ya calve te kahwal tike pero más na bin hora y pa de chone bin one hora ya sustal ya anakil te tek elisha nae ayuk te tek ele ya kusti te guitarra chon hicha anulambe te kahwal tike pero ma ba ta hun chem na ash ma ba ta hun semana ma ba ta hun ash hawil casi como 2 años o 3 años. Ash. Como mananish la chaita kota niaila. Te ayon das canulambela. Dios mío, el que regrese tu hijo. Hicha calulambe te kawaltike. Pero te abi la calvete te halawana kun tike el día yishai. Más na ishbinas pas la kut. Pero como hay altas prédicate, te halawanes kuntik hay al te ho tike mashu kuntik binas pastik hanas te kawal tik Dios abe atas ab te ochta hola bi hichni wanas chon te abi te última la calve ya te kawal tik hichuk abi tatshon ya kaba da ab porque te hat me ashua un te binia pase te hone mashu kun aunque me mahawanon pero manishau que una más ostas chicken me cabe tikia te alnich ane manishau que una ostas chickina hayebuki ma la to perdone te queremte bueno la cabe ya mero las talla el te tut quereme ashkotan sok hasta banti mero malek la kai hat el albon más canasche más nabata basche hichuk lakut pero ay te tul Dios te mach ay lo es lakut en hay un mero ash wokol sok de querem pero hate Dios siempre yana nish ya yilotik bit ila ambetik ya él bit ya pastik te oraciones te me
sok vas pisil ko tantik, os cheche balko tantik, porque te está y lo hotik mestukel. Te abi la kak ya te skap te kahwaltike. Ha mahna haye ash mahna ish ta ko tan haye shan ash ha to kaite la yalbone mami she bin akut. Ya kich ha she. Mele la kut mele she. Porque te sole lito aish ahí. Mas chikna isha te piste site como smak te piste site. Mas chikna isha Allah pisha niste site kerem te chikane. Te abila yal ya kich ha mami she. Laba no pish la kut la she. Opohan sok abite te halawane kun tike haya yalbat. Ya bate consejo la kutemela no pishe la pe como mato mero chunya la te meyunis melelil ya la te las helish ya la te yotane te abilas ta yora el te ba hermano tik bayichik te hae ba te kereme hayun ikich hashi hichuk abila kut la yich te hae Hichelon, Mike Bilas Pastukel, ha te kahwaltik las pastukele, ha te kahwaltik las helontes bete yo tante quereme, porque te jotique más paste binate, mashu kundikta tukeltik, mashu kundikta tukeltik te binate pastike, tas cuenta kahwaltik Dios, porque te estatik Diose, haya kobotik spisil, haya kobotik te kushle haltik, haya kobotik te haitul te kalenich antik. Hanas te me pastik seguir, te me mashlu botik, tas pasel te ya tel te tatik Dios, porque tatik Dios ha ayu el stukel. Amén. Lek te me aspak aptik te kahwaltik Dios ta ora ini. Amén. Hayun te yalbotik te sun te kahwaltik Dios. Te oración ayu el. De oración vaya el yuel hayun ya kuklame shu kundik te kambeitik te kahwaltik Dios porque te tatik Dios lom vaya el yutzil yo tantas toltik aunque me mula wilotik aunque me maikish tultik ta yilela pero tatik Dios yilohotik stukel pasbotik perdón a él te me opontik sok spisil ko tantik. Amén. Hichabik ashia el te tiempo, te abi, la se te solte, quereme mosta alabanza. Hija de ahorita lek ay, vocoyalte, tatik Dios, pero ha un proceso hasta el te vocoyale, hasta el vocoyale, quereme como honanish hokina ya la hon kiltik lanete, querem, haitulte, quereme, amén. Pero pastik seguirli, que hermano tak. Ha te yalbotikli bin la yilel te talel tik te alal te opontik Dios bin kilel tik ya el te pastik bastik presentar tas tohol te kahwaltik Dios. ¿Qué actitud debemos de tener cuando oramos? Shit yalbotikli te sun te kahwaltik Dios bin la kilel tik te presentar lek ba ayotik te pastik pas bastik ta presentar tas tohol te kahwaltik Dios. Te yalbotik te sunli te kahwaltik Dios yakiltik ta Colosenses 4:2 lek te me ahokinotik ta yilel ta ora inik hermano tak Colosenses 4:2 hichayal te sun te kahwaltik Dios Atelina Hicks oponel Dios Kehana sitika, kelana sitika tas oponel Dios, sok albeyaik wokolshi te kahwaltik Dios. Atelina Hicks oponel Dios chi te kahwaltik Dios te hauglamete ay sitik ate ta stohol te kahwaltik Dios kelana sitik ashchi tas oponel sok albeyaik wokol shi te yalbotikli te sun te kahwaltik Dios te hauglameya elan sitik ate ta kahwaltik Dios te manchuklameja elan sitik ate ta winiketike te manchuklamete shbat
Pero hay me más hichas pastica, te honne hay hichas pasik, hay ha ambetik, bina shuas pas ya kutik yal, te amach as kolta yotik yale. Pero hay one más shu yunek, mach ay shu yun ha te tatik diose, hicha yal te ta españole, sean perseverantes en oración y permanezcan despiertos en ella con acción de gracia. Shite kahualtik diose. Te yalbotikli elana sitik ashchi. Oponaik te diose shite kahualtik Dios. Porque te estatik diose ha stukel. Ha yilohotik stukel te estatik Dios. Ha uglashu kuntik te yakiltik te bina te yalbotik te estatik Dios. Te yakulah kian bahtik tas oponel te kahualtik Dios. Te bina te ambetike. Te hauglamea kok itai bahtik tas tol te kahualtik Dios. Te hauglamea kalbetik Dios kun kolta yabon. O bina te necesitatik te kalbetik te kahualtik Dios porque bayel ta chap te bina te yakantike. Mah hunuk nash que hermano tak bayel como bayel me bina te astalta toltik. Bayel te bina te astalta kushlehaltik. Te hauglameas kanantayotik y sok hauglamea ya botik yip inalkaitik. Te hauglameas yaskom te bina te ma leka astalta kushlehaltik. Y sok hauglamea kiltik te kahualtik Dios. Te manchuk yambante ashbahte sitike. Pero te hay me te bina te yante kiltike. Te yak te ya estalta pensartik. Hay malek te pensartik te bina te estal noptike. Como te contrae. Mero malek. Amén. Hay un hicha yalbotik te sun te kahualtik Dios ta ora ini. Ya kiltik shan chaush paluk ta sun te kahualtik Dios. Ya yalbotikli bina te gozosos chi. Te tse luk lame kontantik. Contento clame ayotik. Contento clame ayotik te taspisil ora. Te manchu clamesh lubotik. En todo tiempo sin desmayarchi. Te manchu clamesh lubotik ta oponelte kahualtik Dios. Ha te jone algo ashlu bonish. Algo ashlu bonish. Algo a la me la kuish va pero mató. Pero te Dios ya ya botik yip inalkaitik. Hate ahorita hay más talonista oración. Hay más talonista oración, hay más shu istante. Hate bele algo alek ushiste baque. Pero te kahualtik Dios ya botik yip inalkaitik. Te yalbon te pastora kuntik. Stalat meshi yak yakut. Pe hay más shu non talok el. Ya to kayek te alalote. Pero Dios es pasbotik, perdón de kahualtik, te aima, chuntik te mandar, como un mandar te yalbotike, hija de aya kalone, pero viste te hona, se yalboneshon, pero ayash osta razón ya el te holtike, pero yuan ha albotiun ya el te kahualtik, te bina te yalbotike, stalatme. Como hay hitchkayotika white me ya comtik te kalnich antike y hay akutika y hay te tul te mike bina kalbetike te hone hay hitla paz y han isha yalbonik te alalitike hay un hitchwana pe lekilia el te me achuneshon lekilia el te me ashbonte ta kahualtik Diose ku unia el ashon hay una osta holia el tin hay un ayash talon pero hay más unia el te alak opte bina te kich alele amén pero Dios ya botik yip inalkaitik hay una yal botikli sok tse luk me awotanik ya leik ta spisil ora te kahualtik Dios shites te bina te yal botikli ya kiltik ta primera de Tesalonicenses 5:16. Hay un chontik te bina te akishtik alel
pero hay más te vina te kishtik alen. Amén. Primera de Tesalonicenses 5:16. Amén. Hichayalte kahualtik Dios. Spisiluk me ora tsela wo tanik shite yalbotikli te kahualtik Dios. Te yalte ta 18 hichayal. Al beyaik wokol Dios ta spisil bintik yashkot ta pasel ta toholik hunuk hich yunuk hich yaskan yotan Dios ta toholik tas cuenta Cristo Jesús shite ayalbotike. Spisiluk me ora tsel awotanikchi. Tseluk la dik tek alal te yak opontik te kawaltik Dios. Te manchuk lame te yalbotikli tseluk awotanik. Te manchuk iline mukotik ate bina te ameitik te kawaltik Dios. Contento klame ayotik ate bina te ameitik. Hichayal te sun te kawaltik Dios te li yalbotike. Ambeyai wokol Dios tas pisil bintik yashko ta pasel ta tohol shite kawaltik Dios. Pero te ay bina shulda toltik ay mahna tikisha te kawaltik Dios ay ha shbahtishko tantik ate bina te shulda toltik te ay bin chinkop te ay bina shash natik ay tako tantik ate kawaltik Dios. Pero bínate yalbotikli spisiluk me ora te te Dios te manchuk la mischaita ko tantik te bínate ambeitik te kahualtik Dios shite yalbotikli yakiltik shanta Lucas 18:1 hichayalte sun te kahualtik Dios ta Lucas 18:1 Hichayal. Te Jesús la yalbe yayik lok ombaitik op skoplan te las kan yas oponik Dios spisil ora. Sok te manchuk ya spekan yotanik shite yalbotikli. Entonces pasó a decirle unas ilustraciones respecto a lo necesario que les era orar siempre y no desistir shite yalbotikli. Te spisilukla ora sokte manchukla shpeka te ko tantik bina te shpeka te ko tantikate ay mahkantikisha ay mashu ishkundika hate ala unotikshani mashu ishkundika hichotikish bitilte ay te ala chambalam te ala una shbeno tikish como dehon ay paso hich ay mashu ish ay shpek ate ko tantik pero viste cuánto ay shpek ate ko tantik es que hate chiquintik hate ay bina kaitik ay bina stalta chiquintik pe ha niste te contratik te ay bina stayal montik pero manchuk la me aspek tantik yun te bina te ay bina chiquintik te manchuk ha gespek tantik te yakula ka betik yipal te bina te yakalotik tas lel te bina te ya kalbetik te kakwaltik Dios te yalbotikli bit ya ambetik te kakwaltik Dios. ¿Cómo debemos orar shili te yalbotikli? Yakiltik tas Salmos 101. Dios me ascolta yo te hermano takta ora ine. Amén. Salmos 101 sí. Hichayalte kawaltik Dios. Ayo tayai sok yutzil awotanik te Jehová. Spisil machatik nainemik tabalumilal shite kawaltik Dios. Griten en triunfo a Jehová, oh gentes de toda la tierra, shite kawaltik Dios. Sirvan a Jehová con regocijo, entren delante de él con un clamor gozoso, shite kawaltik Dios.
te yalbotikli ayo tayaik me sok yutzil awotanik shite kawaltik Dios te ya kulame shu kuntik te ya ayin taitik sok spisil kotantik te tatik Dios te ay ta chulchan ta balu milal shite kawaltik Dios te ya kulame shu kuntik te ya ayin taitik sok spisil kotantik te kalbetik wokol porque te hichbit ilteme hichbit yalo tasun hanach mahna banti yal te bit ilteme teme ayata ta melo tane a ver teme ma al revés akale teme ayata ta melo tane opona te kawaltik Dios eshi teme contento ayate ahinta yate kawaltik eshi hichni wana yala vi mach ayamone hermano tak hichayal motikli ayo tayaik sok yutzil awota nik shite kawaltik Diose ay kula yutzil ko tantik te binate kalbetik te tatik Dios te binate kabetik ta suenta te tatik Dios ta ora ini te chayal botik ochanik te ta lugar atrio shite kawaltik Dios te haugla shu kundik pasel te binate te lekta pasel te manchuklaha ashbahta ta sitik ta ko tantik te bin chopol ta pasel hermano tak amén hay un pastik seguir hay to wanch en tebuk tiempo hay un hichayal te kawaltik Dios bin utilia spacia pastik ya te ya kishtik tamuk te tatik Dios. ¿Cómo hacer para que nuestra oración sea eficaz? Bin útil ya kopontik te kawaltik Dios para que te oración tik ay yuelas y shkota pasela te binate antikeshi bin wan útil ya pastik ya ambetik ta suenta te kawaltik Dios ya ambetik y ya lo hilel te ay kai otikish bayel vuelta te ya lo botik te halwane tasbihil te Dios tatil te Dios nich anil shite ya lo hilel te sun te kawaltik Dios porque hichashash te oración te ya lo hilel te kawaltik Dios ya kildik ta Juan 14:13 y una kildik ate te ya lo botik ate sun te kawaltik Dios te bitil bit ilyah opontik te tatik Dios ta ora ini ta Juan 14:13 amén gloria a Dios amén Juan 14:13 mameros ala chikna hi shakil dik inale pero Dios o cascolta yotik hermano tak amén hichayalte sunte kawaltik Dios haesh hich yak awalbonik maestro sok kawal chihesh lek te hich yak awalik como hoonish shi te mejoon te wahwalonik sok te maestro ha wunonik ta spok beyelesh awokik shi maha ukishwante antohanas te ta 13 te yalbotik ha esh hich yak awalbonik maestro shi te li te yalbotik li sok kahwal shihesh shi te yalbotik li te yalbotikli te sun te kawaldik Dios te yalbotikli yakildik ta 13 ta español hichayal ustedes me llaman maestro y yo señor y hablan rectamente porque yo soy shite yalbotikli te sun te tatik Dios te yalbotikli has tukel te tatik Dios te binate ambeitik te kalbeitik wokol
que hermano tacta ora ini. Ya kiltik shanta Mateo 21, 22. Hicha yalbotik. Te yalbotik li. Te ayuklamesh unel te kotantik. Te yalbotik ta Mateo 21, 22. Hicha yal. Amén, gloria a Dios. ¿Quién vive, hermanos? Y a su nombre. Amén, gloria a Dios. Hichayal Bodicta 21, 22, Mateo 21, 22. Hichayal te sun de Kawal de Dios. Spisil te bintik, bin yak, anik, tas kopon el Dios, te me ya, achunik, ya chunik. Awotanik yame ya beyesh chi. Te yalbotikli te kawaltik Dios. Te me aite chunel te kotantike, bina te chunel te kotantike. Te me aite fe. Te me aite fe kuntike. Te kawaltik Dios yame spastukel. Te me aite chunel te kotantik. Hate ta yam vuelta te tsakta chamel te chinke. La kilbe yuel ta shkush lehal te kawaltik Dios te kolta yotiune la kalbe como ayok itaisba binkan kutat kun la kute tut queremos mike tak indica kut mike tak indik pero hanash de Dios es kolta yat la kut te abi la kalbe ban bakehana ba bak opona te kawaltike ban te ate ta altare la kut Bahte, tut keremito bah, te va yo que tas va. Como ma mero le que yo tanak atzakuk ta chamel. Pero ha abot chunel yo tan te kawal de Dios la wan chun sok spisil yo tan. Pero hichukotik la que yakula chuntik spisil sok tantik ayuk te fe kuntike. Te tatik Dios ya spisil stukel. Hichbit la kalish te intonaste. Te kawal de Dios ya yotik. Pero si sokok spisil ko tantik porque te stukele tuto mato aik bin bayel yilo li tabalumilani mato spahte bit ilonete me lonishe bayeliste muli tabalumilale. Amén. Hayun te yalbotikli tener fe porque sin fe es imposible si te yalbotikli. Ayuk unel te ko tantik te yakulame ametik sokok spisil ko tantik ate binate ya kalbetik te tatik Dios te binate ambetik y sokok lame spisil ko tantik ya lehtik te tatik Dios buscar de todo corazón spisil uklame ko tantik ya lehtik te kahwaltik Dios te yalbotik ta Jeremías 29:11 Hichayal te sun te kahwaltik Dios. Amén. Más tahtik talel de Jeremías. Más que van abajo de Jeremías. Jeremías 29:11 Hichayal. Amén. Gloria a Dios. 29:11 Hichayal. Como ya na te bin no po ta cuenta ik shi te Jehová. Como ya na te bin a no po ik ta cuenta ik shi te Jehová. Has no po te lek yashkoesh mahauk te yash shkash a wokolike. Ya beyesh te bin ya que estás smaliele shi te kahwaltik Dios te tatik Dios te yalbotikli como ya na te bin a no po te ta cuenta ik shi te kahwaltik Dios te yalbotikli na ohistukel te binate ya te binate ya botik te tatik Dios te cuenta hineotik te kahwaltik Dios como ha ya obotik spisil te kushlehaltik ha yilo spisil
Hich te Jehová snobo te lek ya shkoesh. Para que yo la leka shkotik ashti te bina te yalbotikli. Ha yilos tukel, ha cuenta hine, te escuchle haldik, para que leka shkotika, para que más chayotika, para que hichekishik tamuk te kawaltik Dios, te lekuklaya shkoyotik, te yalbotikli, te kawaltik Dios. Hay un hichayalte, tatik Dios, ta ora ini, te yakuglame, pastik deleitar, ta suenta, te kawaltik Dios, hichbit y las paste, te rey David, vínate las paste rey David, mero contento, las pas danzar, ta suenta, te kawaltik Dios, mero se elio tan la pas danzar, te kalal, las pasik te ina te ta banti mahna banti te ta kalal bahtik ta hunlum temero tselio tan las pas danzarte rey David hichukotik lamea pastik deleitar tas suenta te kawaltik Dios contento kotik lame tas leel te kawaltik Dios tseluk lame kotantik ta hun akal tas lehel tas koponel, tayal el wokol, te kawaltik Dios. Kildik ta Salmos 37:4. Amén, hichayal te sun te kawaltik Dios. Salmos 37:4. Hichayal te sun te kawaltik Dios. Akas mulan awotan te Jehová. Hich yabat te bintik yakan ta wotane shi te kawaltik Dios. Akas mulan awotan te Jehová. Hich yabat te bintik yaskan te awotan shi te kawaltik Dios. Primero la yaskan yakabetik smulan te kotantik te kawaltik Dios. Para que hicha ya botik ate binate ya botik te kawaltik Dios. Pero primero kabetik simulan de kotantik hayun te kot hames amotik te kawaltik Dios. Mayukuyan binate as amotik te kawaltik Dios. Hayun kabetik simulan te kotantik te tatik Dios te bit eyal te li akas mulan awotan te Jehová shi te kawaltik Dios hich yaba te bintik yakan ta wotaneshi te kotantik ay binaskan yakan te tut nahtike yakan te tut karrotike para que shbenotika porque shkushub te kok shbenotike pero binate askanah pastik primero haskante kabetik smulan kotantik te kawaltik Dios porque te mellipa te askanulantik hay más ya botik te tatik Dios porque hotik na askanulantik pero primero yaskan ya kabetik te kotantik amén hay un te no poshlaish by kotantik ay akiltik shanta ta Salmos 84:10 Salmos 84:10. Hichayal te junte kawaltik Dios. Salmos 84:10. Hichayal. Halek te hun akal ta ama etik halek tahung akal ta amak etik awun te binutil mil akal tayan lugar halek ya kai te kanan puerta on ta na te Dios kun te binutil te ya shnainon ta na te machatik chopol te chopolike shite yalbotik bina te skana yalbotik te kawaltik Dios li
Halalek te li hasta letik te kawaltik Dios. Porque te está fuera, vaya me bin chopol. Te yalbotik, te kawaltik Dios. Porque un día en tus patios es mejor que 1000 en otro lugar. Es escogido estar de pie, alumbrar en la casa de Dios, más bien que ir de acá para allá en las tiendas de la iniquidad. Chite yalbotikli. Vínate yalbotikli, halalek te li hasta lehtike, porque te está afuera, vaya el mulil, vaya el vínate chopole, vaya el vínate hasta ticta y le te está mundo, calti que ya le te está afuera, bantimero le que ya él te li te está lotique, te está opontic te kawaltik Dios, te está kishik tamu, te está ahintaitik, Mike bin yutzil, Mike bin spa yutzil te kawaltik Dios. Mike bin spa te yutzilal te yakushu kuntike, te está kishik tamu li te kawaltik Dios. How kashu kuntik te bin lek ta pasele, how kashu kuntik te bin to ta pasele, porque te ahorita te alnich anetike, te keremetike, te achishetike, ayash batsitik te ta binate ta pasele, pero how klame acá betik yil te kalnich antik te bin lek ta pasel, ya kulame shu kuntik te pastikiar tas nopel te junte kawaltik Diose. Y aquí te chanta último ta Salmos 27:4. Te me shlo o te kish baila, que hermano tak, que te chanta un versículo. Ta Salmos 27:4. Y ya yal botik te sunte kawaltik Dios. 27:4. Hunash te bin ya kalbeyesh. Unas te bin ya kalbei te Jehová, teja ya le, teja ya na shi, shihon tas na Jehová, teja ye akal kushulon, yuun ya kilbei, stubilal te Jehová, sok yuun ya le ta templo yuun shi te kawaltik Dios. Te yayal botikli Hunash te bin ya kambei te Jehová, te ya bei ha te ya shnahinon tas nashi te kawaltik Dios, bina te kawaltik Dios, ha te ya kulame hunuk nashlame shnahinon tikli te tas nah te kawaltik Dios. Te hau klame shu kundix pasel te bina te lek, bina te tohta pasel. Hay un chaush al kich obeistalel, que hermano takta ora ini. Te yalbotikta español, una cosa he pedido a Jehová, es lo que buscaré, que pueda morar en la casa de Jehová todos los días de mi vida, para contemplar la agradabilidad de Jehová, para mirar con aprecio a su templo. Shite kawaltik Dios. Te hauklameshu kundik te kilbetik te yutzilal te yuel te kawaltik Dios ta ora ini. Bina te kalbotik ta ora ini que hermano ta kabetik yipal tas lehel te kawaltik Dios. Kabetik yipal tas eluyel te kawaltik Dios, porque ha nashmestukel te tatik Dios te ha ayuel spisila te binate ya ambaitik spisila te binate ya kuntik te tatik Dios ha meyilo spisil stukel ha ya botik te uklamea elan sitika te ha uklamea kiltik ay la yalbon tul hermano Masha will te bin Hasha will te Jehová, Hasha will te Dios, Mash chaita ko tante bin la yalmonte te tul hermano. Aunque me hay hermano te más oponate manchukshi, Hasha will te Jehová.
y más chaita kotana vite vina te la yalmone porque te hotikli te kermanos batike fuerza ay mete macha ma ba leka yala ilotike pero manchu klamete ukashbata te sitike hau klameka sitika te takawal tik diose porque te kawal tik diose hame ayuel stukel amén amén hay un lecte me tek ana bay kermano tak ya kopontik te kawal tik dios ta ora amén. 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 Te kawal dik Dios mero lom lekio tanta ora ini. Hay un kalbetik wokol. Ya kulameya botik shanyi pik inal kaitik ta ora ini. Amén. Hay un kopontik te kawal dik Dios ta ora ini. Tatik Dios te hat ayata chulchan, te hat ayata spamal balumilal, kawal Dios kuun. Te hat nash chul Diosa, te hat bayela uel, kawal Cristo Jesús. Ya kalbat wokol ora ini kawal Cristo Jesús, wokol awal chultat. Wokol awal kawal Cristo Jesús, te hat la nopte sonotik ta ora ini. Wokol awal kawal pas mon perdón te me. Ay mahichuk te bina te la kalbe te awala nichan, pas mon perdón a kawal. Ora ini ya kalbat wokol chul Dios. Kawal Cristo Jesús ta ora. Te haukat la meya wabon yip inal kai hodik ta hun. Te haukat la meya wabon chan yip inal kai hodik ta hun. Una kichat hodik ta muk a kawal te yashtah leat hodik ta hun akal kawal Cristo Jesús. Ta ora ini te kalbat wokol chul Dios. Abon chan yip inal kai kawal Cristo Jesús. Tulantes bon chan kotan aka. Stok te ayukla mesh chunel kotan ta spisil te bina te ya. Ambate Jesús ta ora ini. Gracias Cristo. Gracias Cristo. Amén. Ukalawal chultata ora ini kawal Cristo Jesús. Ukalawal Dios kuun. Se luklame tan hotik te al domingo ini kawal Cristo Jesús te takich at hotik tamu ta ore ni kawal Dios kuun te meshlo ombail da tola kawal Cristo Jesús wokola wal chultat wokola wal Dios nich anil wokola wal chul Espíritu Santo amén te lako tantika hermano takte ta ora ini ta 20 minutos chaha chotik ta ya yelte